Jotono no sanja kaham, kaisa lecture rwnani hinwi phaimani, hingkha hwnkhe o lecture kisa logwi mano, norok kisa khalogwi ma khwnanai, ma nainai, hingkhe omo kaisa koklop, omo wngkha Longtraini Ekolobbo, omo Doctor Bijoy Debbarmani bijap Longtraini Ekolobbo. Bo bijapni bumungo Longtraini Ekolobbo, hwnkhe oro koklop thaisa Longtraini Ekolobbo hwnwi tongo. O bijap 1996 o karijak khna. Hwnkhe Longtraini Ekolobbo koklop kisa lobo logo, hwnkhe haiya phano o Longtraini Ekolobbono chwng bujilainani swkang, o koklopno saimanani swkang, chwng kisa laibumao ma thangnai, chwng kisa history background o ma thangnai. Bobo hwnkha hwnkhe chwng oro kaisa mankha Ekolobbo hwnwi bumung mankha, hwnkhe baksa Ekolobboni biography hindi, Ekolobboni laibuma hindi, Ekolobboni history hindi baksa saimanjak tongwi mano, baksa saimanya wngwi mano. Hwnkhe je saimanjak wngkhe to kaham kok, hwnkhe je saimanya rokni bagwi ang tabuk kisa sanani thangwi tongo. Hwnkhe oro Longtraini Ekolobbo hwnkhe to Longtrai hwnkhe to chwng saimano chini Tripura hasteni kaisa hathai eba hasuk. Hwnkhe Ekolobbo hwnkha hwnkhe khoroksa borokni bumung. Hwnkhe o Ekolobbo boroni phai hwnkha hwnkhe chwng o Ekolobbono chwng chini Mahabharat to se chwng bini bumung mano. Hwnkhe o laibumano sayasak o koklop rokno bujiya wngnai ba sanani nango. O Longtraini Ekolobbo koklopno bujinani thang khe Ekolobboni kisa biography eba background saimanani nango. Ahai wngkha hwnkhe o Longtraini Ekolobbo koklopno bujinani belaino tuknai. Hwnkhe omo kisa video logwi mano, kisa norok kha logwi naidi, kha logwi kisa khwnadi, hai ta. Hwnkhe puilano chwng Mahabharato chwng haplainai, Mahabharato hapkheno chwng Bhishmo rok hwnwi khwnao. Arjun, Bhim, Nokul, Yudhishthir, Sahadev rok hwnwi chwng mano. Hwnkhe Kaurav, Pandav chwng hwnwi chwng khwnao, Draupadi rok hwnwi chwng khwnao. Okay, hwnkhe chwng puilano raja, a jagani Mahabharatni raja hwnkha hwnkhe chwng Bhishmo. Hwnkhe Bhishmo to raja, bini bihik bwsarok kwrwi, hwnkha hwnkhe bini buphayung songni bwsano bini busuk hwnwi bo uansukha ba bini busuk song wngkha Arjun song, Bhim song eba Yudhishthir, Duryodhon, abo hairok bini busuk song. Hai ta. Hwnkhe o jagao chwng Bhishmo busuk songno swrwng rwnani bagwi, busuk songno phwrwngnani bagwi khoroksa guru twiwi phaikha, a guru wngkha Guru Drun, Drun hwnwi sinijak. Hwnkhe Drun o jagao Bhishmoni busuk songno phwrwngnani bagwi master hai khe twi phaijak kha. Hwnkhe chwng saimano a jora rokni ba chwng Chinese rogo naikha hwnkhe borok nari pre school ba prathomik sikha hinwi borok nari karate compulsory bwswk jani boyes rok ma swrwngo. Compulsory abo China rok, Chinese rok ma swrwngo. Hwnkhe same a raja rokni jora rogo bo kaisa seng goda badukhung phwrwngnani kaisa level. Hwnkhe a jorao borokni prathomik sikhano seng goda badukhung swrwngnani. Hwnkhe Drun phwrwngnani bagwi rohorjakha ba ringjakha hwnkha hwnkhe Guru Drun school swnamwi hai khe borokno phwrwngnani chengkha. Sabo hwnkha hwnkhe Arjun, Bhim, Nokul, Sahadev abo hairok, Yudhishthir abo hairokno phwrwngnani bagwi tubujak. Hwnkhe phwrwngkha hwnkhe a phwrwngmani kaisa kami amchai haio phwrwngjak, kaisa space nang bwle seng goda badukhung, kaisa school hai khe phwrwngkha. Phwrwngwi tongphuru abo kaisa kami amchai bisingo phwrwngwi kha, hwnkhe kami amchai bising to tangwi chanai, twi chanai, mo hai seng goda phwrwngma bo nukya kho, swrwnglaima bo nukya kho. Hwnkhe no dol dol thanglaio, phailaio, nailaio. Hwnkhe no cherai khoroksa mokol hapkha, cherai khoroksa swrwngna muchungjak kha. Hwnkhe a swrwngna, sorry, a swrwngna muchungjaknaini bumungno Ekolobbo. Hwnkhe salsa bo bini bodol songno himdi hwnkhe bini bodol thangli hwnkhe salsa bo sogwikha, Drunni aro sogwikha. Swrwng tongma jaga sogwikha. Hwnkhe Guru Drun, Arjun song, Bhim song, swrwngma hai angbo swrwngna muchungo. Ano kisa phwrwngdi, ano kisa swrwngnani sep rwjak. Ahai hwnwi thangwi koikha ba sawikha. Hwnkhe Drun aphuru bono swngkha, "Sao ba nwng?" Hwnkhe bo sakha, "Ang o kami amchaini tangwi twi chanai, buphani mung Hero Donu hwnwi wngkha na, hwnkhe bini bwsa." Hwnkhe aphuru Drun sakha, "Ang to oro rajani kok bai ba Bhishmoni dagijakma bai se ang oro phwrwngnani phaio. Nwng to rajani bongso buya, nwng rajani bwsa buya, nwng to kwrwi khangra bigra khangra bwsa se. Hwnkhe ang nono phwrwngwi man glak. Ang to oro only rajani bwsano phwrwngdi hwnwi se rohorjakmani, ang tei kebono oro phwrwng man glak." Ai hwnwi saui rohorjakha. Hwnkhe o cherai khoroksa swrwngna muchungmani. Ano borokni ukuluk tongtwtwi phano ba hachal tongtwtwi phano ang nai swrwngano. Amswk phano ano sep rwjak. Hwnkhe wngwlakha hwnwi damrogwi ri rohorjakha. Hwnkhe no thangkha. Phiya Ekolobbo je kwrwng, je badukhung kwrwng, abo Dron bo saimaya. Hwnkhe salsa tamo wngkha bolongo, o cherai to kami amchaini cherai. Hwnkhe bo bolongo o Dronni mangno ha bai tagwi bono khulum khulumwi badukhung swrwngwi tongo. Tamo wngkha hwnkhe chwng a jora rogo nugo mungsaswk phwrwngnani hwnkhe guru tongna nango, swrwngnani guru tongna nango, hwnkhe abo kunu dam kwrwi hai ta, aboni bagwi guru kwrwi hwnkha hwnkhe nini swrwngmani kunu dam kwrwi hai, aboni bagwino bo guru Drono khulum khulumwi bono guru hwnwi maniwi badukhung swrwng tongmani bolongo. Hwnkhe a jora jor sere jor guru Dron bo a bolongo himwi tongmani swi masa twlangwi. Keno swi to sai mankha, aro kebo tongo, borokni bahai mankha, ano swngkha, bok bok khe swngwi tongwi hwnkha keno Ekolobbo swrwng tongmani disturb feel wngjakha. Hwnkhe no jolijagwi a swino kogwi badukhung bai kogwi, bukhugo kogwi, pura bukhuk khachuk rwbaikha. Hwnkhe chwng to Mahabharatni jorao nugo jai tir kolsa kongmani no kwbangma thangma hai. Same abo hai rok thangkha na. Hwnkhe no a swi swngwi tongmani, dukhu manmani khorangwi kwlai swngliya. Hwnkhe no Dron uanajakha o swi tamo wngkha hinwi phat phat khajagwi thangwi nugwi ba o cheraini bwskango swi kwlaijak. A swino kunu khaiya bo, sudu bukhuk simi khachogwi rwjak ban kogwi. Hwnkhe no cheraino nugwi uanajakha. Hwnkhe bo sini paikha omo Ekolobbo. Hwnkhe Ekolobbo, "Nwng da o swino hai khai?" Hwnkhe, "Ang no Gurudev, ang no o swino hai khe khai." Hwnkhe nwng taisa bono surugwi da rwi mano? Hwnkhe sakha, "Ih, mano." Hwnkhe surug rwlasa, taisa ban kogwi surugwi riphaikha. Hwnkhe no Dron uanajakha. O cherai to kisa niya. Ani sak phan se omo hai power kwrwi, o ani sak phan se omo hai rwngmari kwrwi. O cherai khoroksani thani rwng. O swino bo kunu khlaiya, sudu bukhuk simi se khachogwi rwo. Taisa khulogwi rwi mankha. Hwnkhe no Dron bini mang takjak, bono khulumwi swrwngmani nukha. Hwnkhe no sakha, "Ekolobbo, ang to nono agini sakha, ang nono phwrwngwi maya hwnwi. Nwng tangwi ano guru hwnwi maniwi, guru hwnwi songwi nwng tini haikhe badukhung swrwngwi tong. Ang abo chajakliya," hwnwi cherai haikhe kulkha. Hwnkhe cherai sakha, "Nwng jesa phano hwndi ang nono guru hwnwi songo. Khe nwng ano guru hwnwi songkha khe guru dokhina ma rwnai. Hwnkhe nwng tamo nangba?" Kami amchaini cherai, 14-15 bosorni cherai. Phan gwnang, mane no, o teenager age, mane thwikhe thwinai, thangkhe thangnai, omo hai bwkha kwthang parani bwle. Hwnkhe no, Ekolobbo, "Ang to chajakliya, nwng ano tabuk guru hwnwi songkha ba, nwng ano guru dokhina ma rwnai." Khe bo cherai aram se nang tongkha, agi guru hwnwi gosiya, tini gosikha. Hwnkhe tamo nangba nwng? Hwnkhe o Dron hwnkha hwnkhe bini thani se omo hai power kwrwi. Hwnkhe Arjun songni thani bo, mane Arjun songno bo tamo phwrwngwi mannai ba? Ani thani se kwrwi hwnkhe ang nono tamo phwrwngwi mannai? Hwnkhe no bo uansukha o cheraino lamani busu hai wngwi tongkha bo. Bono jodi khibiwi, bono jodi kadulwi tabuk cholwi rohorwi maya hwnkha hwnkhe Arjun song bini yapha tolani hadulwi chwk phano wngla. Abo hai uansugwi bo o seleng samungno tangnani nangkha. Tamo khlaikha hwnkha hwnkhe Arjun songni kokno uansugwi bo, "Nwng ano guru dokhina rwnani," hwnkha hwnkhe, hwnkhe bo ai cherai sakha, "Tamo nang guru dokhina, o ha, nokha, tal, rangchak, richak, joto nini yakung tola ang khiklai ri mano. Bahai o badukhung kokno kwrwng. Jesa bai, jesa phano rwphai mano. Hwnkhe bo nini rangchak richak manwi tamo khlainani, nwng ano nini yasima bura se rwdi." Hwnkhe no uanajakha cherai. Hwnkhe bo do, guru je sanmano ma rwnai. Hwnkhe nwng ani yasima bura jodi ang nono tongthok ri mankha hwnkhe, tabukno nadi hwnwi raui se khiklai ri rikha. Hwnkhe to guru kirijakha, uanajakha, mo bo ai cherai. Yasima bura sama se ri rikha. Hwnkhe no guru kharlangkha, Dron kharlangkha. Hwnkhe to o cherai je sai maya je bini yasima thangkha, yasima rai rikha mane no bini tabuk tamo wngnai, babo uansuk uansukya. O yasima bura kwrwi hwnkha hwnkhe mane no chwng tei badukhung kokna rwngya. Bo to o badukhung bai se bo tini je khlaina muchungma khlai mano. Jemon Sachin Tendulkar no bini babu chwng football mwthangri khe bo football jibon thwng mangla. Same no bono bo badukhung bai simi se bo ha phano kogwi twi phai riri mano, nokha no phano kogwi, obo hai ta. Hingke bo sudu o badukhung bai kwrwng. Hingke no tabuk yasima bura kwrwng khe badukhung tei kok manliya. Hingke bini pura zero. Hai khe no parani borok rok. Hingke no aswk khe no Guru Drona kharwi thangkha, hingke Eklavya ni part a jaga aswk no phunukjak, tai kunu phunukjakya Mahabharata. Kami amchaini khoroksa borokno yasi bono rai rikha, tai tamo khlai mai a raja ni against o sab thang manai ba. Hingke Guru Drona kharlangkha, hingke bo tabuk Arjun songno je bini sakai ugwi mansinai, bini yak yasi kwrwi khe tamo khaisinai. Hingke no Eklavya ni part Mahabharata aswk no. Hingke chwng tabuk phaidi o koklop chini Doctor Bijoy Debbarma ni koklop Longtrai ni Eklavya. Hingke bo o Eklavya no Longtrai ni hathai ni cherai hinwi uansuk kha. Wngwi phano mano, tang hingka hingke Mahabharat bai chini Tripura ni link tongo, Mahabharat ni jora chini raja soinyo rohorwi choba khlaimani tongo. Hingke wngwi phano mano o cherai Longtrai hathai ni Eklavya. Eba o rungno Longtrai hathai rok phano swnamjak kana wngwi phano mano. Hai ta. Hingke abo hai khe uansukjak hai ta. Hingke tobo o Longtrai ni Eklavya. Hingke kebo borok o Eklavya chini kamini sini hingke a kamini phano wngwi mano. Imagine koklop rok manwi no, koi phano wngwi mano, chengra phano wngwi mano, uansukjak phano wngwi mano hai ta. Hingke chwng tabuk kisa chini Doctor Bijoy Debbarma ni Longtrai ni Eklavya obono chwng kisa nai naini line bahai khe rok swijak tong. Kokborok kokrwbaino hamjaknai bisingo to chwng sai mano Doctor Bijoy Debbarma khoroksa bini o koklop belaino luku hamjakmung manjak koklop. O koklop hayung bigra khangra kwrwi borok rokni rwngni pohor maya tei kuchuk kolok kotor borok rok bai hanang pinang khlaijakmano rokno no bini koklopni kok yaphang. Bosong kotor rok bai ukulok klaijak luku bosong sepsak, mane sepsap seplejagwi tongmani tei kusupjagwi tongmani aboni yakni phiyoknani bobo hai lama tong. Ayang bwkhago bini uansukmung kwbang tei bosongno hamjakmani kupulung. Bo elem gwnang wngma bagwino Mahabharat hai kothomarokno phunugwi Eklavya-ni kokno khursaui chini mokol bwskango chini bororok bahai khe tong kesep tongwi rwngni pohor sepsap seplejagwi tong abono phunuknani naikha hai ta. O koklop hingke chwng tabuk nainai le. Hingke koklopni puila line no, omo modification khaijak, bini puila je Longtraini Eklavya koklop jephuru bijap nongkhorkha, a koklop o line rok kisa juda tongmani, omo taisa bo modify khe je nongkhorkha bini boi kariphuru o rogo tai kisa kokthai rok juda wngkha hai ta. Hingke chwng o jaga tabuk nainai le ano tam saka, Arjun nono wngnai riglak chethong phang. Nwng nanghor khe nokha kongwi thangano Arjunni khorok. Kwrwi marini simi, bukchamungni simi, wng swmaini bwchwlwio diyari kaui. Jeswk phano swrwngdi nwng badukhung sak baithang, Arjun song tiyar rasui twlangnai nini yasima bura. Puilani kokthai se naina ba, Arjun nono wngnai riglak chethong phang. Tei Arjun chwng saimano bobo badukhung kwrwng. Mahabharatni choba khaina kwrwng. Hinkhe nono wngnai riglak chethong phang, hinkhe nono sabono wngkha hinkhe oro Eklavya-no sai tong. Eklavya-no chethong phang jibon phano wngna riglak. Chethong phang tamo hwnkhe chwng chethong phangni chini laibuma tong. Tamo laibuma wngkha khe chethong phang chini kereng kothoma o bahai. Chwng abono ma mokol bai nuknani nangnai, ma uansuknai nangnai. Hinkhe bahai chethong phang aswk khe toro, aswk khe toro, bono tanya rohorkha kolok kotor wngwi nokhao nangwi mani kok sajak tong. Hinkhe omono Arjun jibono phano Eklavya-no kolok kotor wngwi chethong phang hai wngna riglak hinwi sao. Kunu karone nwng nanghor khe nokha kongwi thangno Arjun phano. Hinkhe o chethong buphang phano nanghorkha ba Arjun phano aswk khe kolok kotor iko, Eklavya phano aswk khe kolok kotor wngkha hwnkhe Arjun song kongwi ma thangnai, Arjun songni khorok tola bomwi ma thangnai. Kwrwi marini simi, bukchamungni simi, wng swmaini bwchwlwio diyari kaui jeswk phano swrwngdi nwng badukhung sak baithang. Hinkhe bukchani simi nwng kuplung phano wngkha, bukchani simi kwrwini simi nwng sak saichung swmai tangwi phano, jit nangwi phano nwng swrwngkha badukhung. Sak saichung nwng jeswk phano swrwngdi, kintu Arjun song tiyar rasui twlangnai nini yasima bura. O yasima bura kwrwi hwnkhe pura bini zero. Omo yachima bura kwrwi hwnkhe badukhung kok maya. Hwnkhe nwng jeswk phano swrwng din salsa Arjun song nini yachima bura rai twlang. O kok o jaga o sajagwi tongo ta. Bini uklogo tongo Gila Dronacharya, Arjun songni nokhlao tal sahoro bini pohor, sal yapharo bini bupham, mailuma bukcha khlaio dol rwng mwtai saring da tam. Bini uklogo mane no o Arjun songni uklogo hwnwi samani, oro borokni hwnwi sana rok tongmang na. Bini uklogo tongo Gila Dronacharya. Dronacharya wngkhe chwng sai mano phwrwngna kwrwng, kok bidirna kwrwng, kok kaham sana kwrwng ba kwbangma lama phwrwngna kwrwng. Omo hai kwbangma borok tongo Arjun songni uklogo. Hwnkhe Arjun songni nokhlao tal sahoro bini pohor. Hwnkhe borokni aro khe tal bo bini pohor saharwi tongo. Sal bo bini bupham yapharwi tongo. Hwnkhe ba aro bahai wngnai chwngno uansuknai. Nini uklogo kwbangma nono nini ma baba phano kha rang burung burung rwkha, nono chamung kaham kaham rwkha, hwnkhe bo nwng tornai, loknai, je nini tongna muchungma hai khe tong mannai. Ba nono kok bitirna kwrwng, nono phwrwngnani kaham, lama kaham phunugo. Hwnkhe to nwng kaham lamao no thangnai. Hwnkhe iko obono sajago Arjun songni uklogo kwbangma Gila Dronacharya hai borok tongo. Mane kok bitirna kwrwng, kok kaham sana kwrwng, borokno bujukna kwrwng. Hwnkhe taise borokni ah jagao kwbangma mane tal sahoro bini pohor. Mane no tal mane no to pohor, hwnkhe saharwi tongo bini pohor. Hwnkhe bono oko rwi tongo hai ta. Sakao tisai tong. Ba borokno je nangmani manwi rwi tong. Sal yapharo bini bupham hinwi sa, hwnkhe sal bo borokni aro bupham yapharo. Mailuma bukcha khlaio dol. Hwnkhe mailuma to chwng sai mano maini mwtai. Hwnkhe to borokni aro iko thanglaisu kwbangma borok phaio thango. Hwnkhe ba mai khul rok painai. Kintu rwng mwtai sarinda tamo hwnkhe borok mani mani, mani mani tongo, borok swrwngmani tongo, hwnkhe aro tongthotok chathotok borokni aro je Saraswati rwng mwtai hwnkhe to aro rwngni mwtai hwnkhe Saraswati sarinda tamo hinwi sajak kha. Hwnkhe borokni ah jagao omo hai facility ba borokni nukhungo omo hai tong. Borokni uklogo kwbangma chubanai tongo, borokni aro kwbangma sepsap borok manwi tong. Hai ta. Hwnkhe yang Ekolobbo saichung si. Hai ta. Hwnkha hwnkhe bai khe bo kolok kotor wngwi mannai. Abo ta. Ekolobbo nwng ba Abhimanyu se nono kitingwi chakjak thwimani khwi nwng bai baksa batai laithani Duryodhon Yudhishthir poklaio kena. Nono phaikrwna bagwi chaklaio duk. Hwnkhe oro Ekolobbo no Abhimanyu bai sursajak kha. Ekolobbo nwng ba Abhimanyu se. Nono kitingwi chakjak thwimani khwi, hwnkhe bono konani bagwi ekdom khwi chaklaijak. Bono bwtharnani bagwi, bono phaikromnani bagwi nwng bai baksa batai laithani Duryodhon Yudhishthir poklaio kena. Hwnkhe chwng omo Mahabharata thangkha. Hwnkhe oro chwng Abhimanyu no ma sinilai wngnai. Abhimanyu wngkha oro Arjunni bwsla. Hwnkhe Arjun, chwng to choba rok nukha, aro choba rok tanglaimani nukha, Arjunni bwsarokno achai juddo khailaio, hairok khailaio khe chwng nugo hai ta. Hwnkhe Abhimanyu Arjunni bwsla, hwnkhe Arjun se kwrwng kha, hwnkhe bwsla bo belaino kwrwng. Hwnkhe jephuru juddo khlainani kok chabwi tongo Arjun, bohogo siko bwsa o Abhimanyu bwsa, Arjunni bwsa hai ta, bohogo siko, bumani bohogo siko. Bini bumani mung hai ta, bini bumani bohogo Subhadra, hai ta, Subhadra, Arjunni bihik Subhadra. Hwnkhe oko Ekolobbo, oko Abhimanyu jephuru bohogo, bumani bohogo, aphuru Arjun bihikno kok sai tong. Hai ta oro oko Chakravyuh hwnwi kaisa tongo je kiting khe choba rwlaimani. Hwnkhe a Chakravyuh hai kiting khai ri rikha hwnkhe aro tei habwi choba khlai manya. Hwnkhe aro hapna kwrwng only Arjun simi kwrwng. Hwnkhe aro hapkha hwnkhe a Chakravyuh ni bahai khe yoknai abo Arjun sai mano, Arjun simi kwrwng. Hwnkhe Arjun bihikno sai tong. Mohai mohai khe Chakravyuh khlainai borok, hwnkhe aphuru ang aro habwi thangnai. Hwnkhe mohai khe teisa ang choba khai nokhorwi phainai. Hai khe Abhimanyu khwnawi tongo ba bumani bohok tongtwi bobo khwnai tong. Hwnkhe bihikno je sai tongmani abo jotono bwsa khwnai tong. Hwnkhe no jephuru Arjun sai tongo bihikno hapnani simi jora habwi kha, hwnkhe habwi kha hwnkhe aphuru khe no bihik thuna muchungjagwi thwi paikha hwnkhe Arjun je samani bahai khe nongkhornai, a Chakravyuh ni bahai khe nongkhornai, abo bihik khwnaliya hwnkhe cherai bai buma thukha kha, cherai bo thwi paikha. Hai kheno Abhimanyu bo a chobao bwtharjaknani nangkha. Kintu abo to Chakravyuh khobjagwi paikha, Chakravyuh khobjak paikha, hwnkhe bisingo tamlai tong sai se manliya. Hai kheno raida chaya twi khe Abhimanyu ba Arjunni bwsla chobao bwtharjaknani nangkha. Hwnkhe same Eklavya same hai bo raida chaya twi bini yasima bura rai twlangjak kha. Hwnkhe Duryodhan Yudhishthir borok aswk khe dusman, aswk khe naisik manlaiya. Khe kintu o Eklavya hai khoroksa borokni bagwi hwnkha hwnkhe borok aswk dusman, borok aswk jolijaknai se kintu borok ta khe ya, borok tabuk khe friend. Hwnkhe bono bahai khe chop lainai, bono bahai khe phaikhrup lainai, bono bahai khe khuyuk kwcharnai. Abo tabuk borok aswk walaijak se ek wnglai, kok chaplai, bono phaikhrupnani bagwi ready wnglai tongo. Hwnkhe oro Eklavyani bagwi borok Yudhishthir, Duryodhan song aswk khe dusman, kintu borok ek wnglai thanglaio. O kok oro sanani naikha. Haita. Hwnkhe Abhimanyu jekhai bwtharjakha, jekhai raida chaya twi bujakha, tokjakha, same Eklavya bo oro raida chaya twi khlai bini yasimarok rasujakna nangkha. Aboino Eklavya nwng bo Abhimanyu se hinwi oro sajaknani nangkha. Eklavya tani muchunglang kasana Longtrai buchuk, o jila khatijak tongo Awan Guriani chuak bwtwk. Kisachwk phano chungio khwkchwi thepaui swlagwi naikhe, imang kiyoknai nini mokolo naina muchungnai sal kasama o jorani Kanchenjunga, Kanchenjungani naithokma, naina muchungnai Tiger Hill o dikholni nokhao chumui bai chumui gapsilaimung, takna muchungnai Ajanta Ellora nini yak baithang bai baithangni bumung bwthai bai. Eklavya no swngkha, Eklavya tamni muchunglang kasana Longtrai buchuk? Tangwi nwng kolok kotor wngnani muchung, tangwi nwng Longtrai hai buchuk hathai kanani muchung, mane tangwi nwng swrwngnani muchung, tangwi rwng swrwngnani muchung, abo o je badukhung swrwngna thangmani ba sengkoda swrwngna thangmani abo kaisa education, abo kaisa pora swrwngnani muchungmani, school o borti wngna muchungmani, ayang bwkhak yasi suri tongo. Hwnkhe oro kok lobnai swngo, tangwi nwng kanani muchunglang Longtrai buchugo? Longtrai buchuk mane no hathai kuchuk, hathai kuchuk mane no kolok kotor, tangwi nwng wngna muchunglang? O jila khatijak tongo Awan Guriani chuak bwtwk. Kisachwk phano swlagwi naikhe ba kisachwk phano nini khwkchwi thepai naikha hwnkhe imang kiyoknai nini mokolo. Wngkha hwnkhe chwng saimano chini Awan Guriani chuak ba chini awang bangwi hindi, chini mwkhwi chakhwi rok hindi, aborok kisani kokya. Chini je chuak bokmarok hindi aborok thwng tongmani ya. A chuak bokmarokno nwng uansugwi naikha hwnkhe, nwng abono bisingo habwi naikha hwnkhe, nwng bahai khe chakhwi song, o chakhwi o tam manwi rw, bahai khe chakhwi swnam, bahai khe chuak swnam. Oborok nwng jodi bisingo habwi uansugwi naikha hwnkhe, nini dopha boro tong nwng sai mannai. Aphuru jodi nini mokol kiyoknai hwnkhe, a mokol kiyok kha hwnkhe nwng nini dopha bwswk kolok kotor nwng sai mannai. Ki nini dophani bagwi nwng khlaina muchungma rok banai, nini dophani bagwi samung tangna muchungmani, nini dophano kuchuk kotoro twlangnani muchungmani nwng aphuru nini khao muchungnai. Nini dopha je bwswk kuchuk kotor kajak, chini o je chuak bwtwk hindi, chini o je chuak boklaimani hindi, omo hai kwrwng bororok ba omo hai aswk khlaina kwrwng, awang bangwi hai rok. Oro kuno borok kwrwi. Omo chawi, omo hai wngkha rok hwnwi ekdom kaham. O manwi rok bahai khe aswk chini borok swnamwi man. Obono jodi nwng bising habwi naikha hwnkhe nini mokol kiyok swnai. Hwnkhe aphuruno nwng nini dopha hodani bagwi khlainani muchungnai, nini dopha hodano teisa kuchugo tisana muchungnai. Hwnkhe no aphuruno nwng kuchugo kaui chumuio nokhao thangwi chumui bai chumui nanglaimani, chumui bai chumui gapsilaimani. Eba takna muchungnai Ajanta Ellora hwnkhe to, o Ajanta Ellora hwnkhe to guha rok, chwng saimano guha rok, hwnkhe Tiger Hill rok mane kuchuk iko hathai rok. Nwng swnamna muchung swnai tei nini dophani bagwi kuchuk khlaina muchung swnai, ba nini dophano nwng tei kuchugo twlangna muchungnai. Hwnkhe omo hai manwi rok, omo hai ukurok nwng swnamnani muchungnai, nini yak baithang bai baithang. Mane nwng nini dophani bagwi nwng nije swnam swnai, nwng bo hai khlaina muchung, abo haino khlai swnai. Jodi nwng abo bahai wngnai hwnkha hwnkhe, jephuru nini dophani bagwi nwng uansugo, nini dophani bagwi nwng aphuru je saimano, aphuru saimankha hwnkha hwnkhe nini dophani bagwi nwng kisa phano khlainani muchungnai. Hwnkhe o jagao Ekolobbo bo omo hai bini bwkhao tongo, dopha hodani bagwi khlaina muchungnani, dopha hodani bagwi uansukmani tongo bini hai ta. Arjun song risi gwnang bukur kwslaina kwrwng borokni tongo, brung brung ri chum langmani khonma khonmao bebak traffic point o beser besero songphang chair o nok kotoro phita kwchago Arjun, Duryodhon tai Dronacharya song tongo mwrwklai nwng sogwi phuru Longtraini buchuk rasui tlangnai nini yasima bura. Hwnkhe oro tamo sajak o bwtango Arjun song belaino tongnani kwrwng, chanani kwrwng, mane no tong kwrwng cha kwrwng borok rok. Obo hai khe nukjakha, borokni tongo ri chum brum brum, mane tongna kwrwng, chana kwrwng khe ri swlaima hai ta, jemon o jaga kosom kanwi tongmano, ta khe kuphur kankha. Same ri swlaina kwrwng mane tongna kwrwng, chana kwrwng, bo jaga bo ri chumna nangma hai tei ko. Hwnkhe lamani khonma khonma o bebak traffic hwnkhe borokni joto jaga se borokni borok. Hwnkhe nwng bahai khe kuchuk kai mansinai. Bebak traffic point no beser beser o songphang o chair o hwnkhe uansuk naisidi. Joto chair nwng kaisa kagoj twlangwi thang hwnkhe o chair o bo borokni borok, o chair o borokni borok nini bill bai khe pass wngnai. Duryodhon song tei Dronacharya song tongo mwrwklai hwnkhe nok kotor phita kwchak hwnkhe office ni phita kwchago je jaga phano je borokni borok. Hwnkhe tongo mwrwklai nwng sogwi phuru Longtrai buchuk rasui twlangni. Hwnkhe je kunu karone phano nwng hai khe koi moi jesa khe phano nwng Longtrai hai kuchuk hachuk kaui sogwi khe mane nwng kotor kolok wngkha. Aro phano borok bo tongo mwrwklai aro phano nwng rasujaknai yasima. Hwnkhe jesa khe phano nwng tola swklwkjaknai, swklwkjaknai. Jesa khe phano nwng tola khiklaijaknai, khiklaijaknai. O kok o jaga sanai. Hwnkhe o jaga chwng tamo nukha hwnkha hwnkhe o jaga o nwng uansuk naidi, jemon tabuk kaisa buphangno chwng tanwi khiklai rwkha, buphang kotorma. Hinkhe a buphang kotor wngnani je tai bwswk jora nangno, aswk torwinani, hinkhe uansugwi naidi. Khoroksa Ekolobbo hai kwrwng nini dophano tisanai, nini dopha hodano tisanai. Hinkhe bini ukologo tai dojon banchi khamu. Bo jodi tabuk kotorma chakri phano mankha, doctor phano wngkha. Hinkhe bini family tai 10-15 jon banchi thangnai. Hinkhe abono chwng tanwi rwo, ba buphang kotormano nwng tanwi khiklai rwo. Hinkhe bini a buphang kotor taisa banchi phainani ba tai bwswk je bisi nangno. Hinkhe same Ekolobbo omo hai khlaijak kha. Omo hai no yasi suru. Hinkhe chwng o jaga o, chini omo to Mahabharat ni kok sana thangkhe chini uttor, chini Bharat hatini uttor gola tongwi tongnai rok hinkhe no se ukolok klaijak do. Phiya ba ukolok klaijak luku Bharat songbidhano manthai sokthai tongma rok tabuk manya kho. Hayungni eba ha bedekni sorkar rokbo obotwi ukolok klaijak bosongrokno kuchugo sajak bosongrok bai baksa borom to riyana, bahai khe kuchugwi chawi man, aboni bagwi se chaitok laio. Longtrai hatini lukurok keboni cha banta seplwi chanani bo naiya. Arjun songni bwkhao borokni mungsa musumung kwrwi. Ba, swinai bo oro khoroksa chini luku bosongni wngwi bobo chini borokni kokno sanani naio. Hwnkhe Ekolobbo hai khoroksa borok swrwngna muchungo hwnwi thangmani. Bono oro swrwngnani rwjakliya. Bini kwrwng rwngmarino se teibo oro o tamo khlai rijak kha chwng to obo sai mano. Hwnkhe yasima borok rajakmani. Pura zero wngwi thangkha bo aswk kwrwng wngwi tongmani hwnkha hwnkhe o jagao chwng o kokno nukha je chini tong kosong tongnairok bai chini je tola ukluk klaijak tongnairok borokni rwngni pohor rwjakya ba swrwngnani muchung phano ma swrwngya. Ayang bwkhago o koklop yasi surwi Longtraini Ekolobbo, Ekolobbo je khlaijak kha Mahabharato, same Longtraini Ekolobbo bo, mane o jaga Longtraini hinwi rwjak kha, hwnkhe o Ekolobbo bo bini muchungmarokno ma khlaiya. Bini mokolo to kwbangma imang tongo, a imangrok kaisa phano wngliya. Hwnkhe kuchugo tongnai se kwchwng bebak traffic point no beser beser o songphang chair o nok kotor phita kwchago. Hwnkhe nwng jeswk phano sak bai tong swrwngni badokhung rasui twlangnani yasima bura paikha. Nini rwngmari se badokhung, a badokhung kogwi rikha hwnkhe nwng nokha phano, ha phano phatirwi rangchak phano richak phano tikhlai rima. Kintu nini ang kogwi se manliya hwnkhe nwng bai khe tikhlainai. Same Ekolobbo abo hai khlaijak hwnkhe. Obono Longtraini Ekolobbo. Hwnkhe tini aswk nung siton lok khna hai ma tongo. Norok kisa swk le buji khna hai ma tongo. Hwnkhe tini aswk nung siton jotono. Teisa sanja kaham.